ei hun a wisgo gnawd, llawn derfyniw mewn baban bach. Mae'n adreg serch, mae'n berffaith iawn, maent y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodlon I llyd y nef, gan stroddwyd arno. Wel, prynawn da a chroeso chi yma eto yn enw'n Arglwydd Iesu Grist i'r olaf o'n cyfarfodydd yn y Gynhadledd eleni. Ni'n siŵr fod pawb ohono ni sydd wedi bod yma wedi teimlo ryw gynhesrwydd, ryw lawenydd, rhywbeth hyfryd ynglyn â cael ymgasglu unwaith eto fel pobl yr arglwydd yma yn Aberystwyth. Ac arwydd gobeithio o fendithion eraill I ddod yn y gorffennol, yn y dyfodol. Ga I ddarllen ychydig o adnodau unwaith eto o lyfr y Salmau. Eiddo yr arglwydd yw'r ddaear a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd a'i sylfaenodd ar y moroedd a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn I fynydd yr arglwydd, a phwy a saib yn ei le sanctaidd. Y glân ei ddwylo a'r pur o galon. Yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll ac heb dyngyn gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd a chyfiawnder gan Dduw ei iachawdwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol I frenin y gogoniant ddod I mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cryf a chadarn. Yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol. I frenin y gogoniant ddod I mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd. Ef yw brenin y gogoniant. Gadewch I ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein Arglwydd Iesu Grist. Na tydi yn dwylo ni ddim yn lan na'n calonau ni'n byr. Mae'n meddwl ni yn aml wedi lenwi a gwagedd. A'n enw ddewn tad a'n geiriau, heb fod yn eiriau cywir. Ac eto fe fentrwn ni prynhawn ma at ti. At y Duw sydd yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. A hynny oherwydd bod na un wedi mynd yno o'n blaen ni. Un sydd wedi dygaru di ein tad, a'i holl galon, a'i holl feddwl, a'i holl enaid, a'i'n holl nerth. Un ddaru garu I gyddyn fel fo ei hun. Da ni'n dod trwy ein Arglwydd Iesu Grist, yr un na wneithau gam ac anachaid twyll yn ei enau. A trwy'r Arglwydd Iesu Grist, brenin y gogoniant sydd wedi mynd I mewn i'r gwir gysygyr yn y nefoedd trysom ni. Da ni'n mentro disgwyl y prynhawn ma, y byddwn ni eto'n profi dy drigaredd. Y bydd yr ysbryd glân a'r waith yn calonau, ac y byddwn ni o ddewn tad yn cael golwg arall ar dy ogoniant, yn dygaru di, yn llawenhau ynddo ti. Clywyn gweddi o ddewn tad, trwy Iesu Grist, ein Arglwydd a'n gwaredwr. Amen. Fe ganon efo yn gilydd. Un mae'n siŵr o hoff emynau llawer ohono ni. O nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. A lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd.
Dy ddawn a thras a'r gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Mae hon yn gynhadledd braf bob blwyddyn. A y mudiad efengylau sydd yn trefnu'r gynhadledd. A dwi'n cofio yn y dyddiau cynnar pan oeddwn ni yn dod i'r gynhadledd, yn y dyddiau cynnar i felly, pan o'n i'n dod i'r gynhadledd. Oedd yna bwyslais cyson. Mae chi ydy'r mudiad, y bobl ydy'r mudiad. Nid rhyw drefn swyddogol, ond pobl sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist yn gallu dod at ei gilydd unwaith y flwyddyn mewn cynhadledd fel hyn, ond hefyd trwy'r flwyddyn yn gweddio dros yn gilydd, yn helpu'n gilydd, yn annog yn gilydd. Ac eto mae yna drefn yn gorfod bod yn does. Mae yna rai yn trefnu. Ac felly, un cyfarfod ola, da ni'n gwahodd Mark Thomas i ddod. Dwi'n mynd cofio os yna deitl swyddogol i ysgrifennydd cyffredinol ydy'r teitl i Mark, ond Mark yn cael dod i sôn am sut mae pethau wedi bod dros y flwyddyn dwytha yma, sut mae pethau yn y mudiad efengylaidd o ran trefniadaeth ac yn y blaen. Mark. Diolch yn fawr, Dafydd. Wel, sgrifennydd cyffredinol yw e. So ti'n gallu sôn chydig bach yn agosach i fod y camera. Reit, na fo. Oce. Iawn, diolch yn fawr, Dafydd. Wel, mae'n dda i cael cyfle jyst i ddweud eich geiriau am y mudiad. Mae'r cyfnod diwetha wedi bod yn llawn heriau, fel dyn ni gyd yn ymwybodol. Ar ôl canslo'r gweithgareddau ha diwetha, roedd rhaid i ni geisio diw am arweiniad i wybod beth oedd y ffordd orau i wasanaethu Cristnogion yn gwlad a'n cyd Gymru. A da ni'n wir ddiolchgar i pob un ohonych chi o nath weddio drosom ni. A canlyniad hyn i gyd oedd yr argyhoeddiad
mae'r peth i ni wneud oedd pwysleisio'r pethau sydd o wir hanfod ac ail-asesu sut i cyflwyno nhw. A felly, dros y blwyddyn diwethaf, da ni wedi pwysleisio edrych i ddiw i siarad yn ni. A roedd rhaid torri allan lot o pethau o'r cynadleddau blwyddyn diwethaf ac eleni, ond cadw'r pregethu o ddyflaenoriaeth. A mae'r defosiynau dyddiol wedi dod o'r un weledigaeth, pwysigrwydd gair Duw. Cefnogi arweinwyr oedd peth arall, a ni wedi gwneud hynny trwy cyfarfodydd rheolaidd ar-lein. Cefnogi pobl ifanc ar-lein hefyd, ac eleni y gwersylloedd un ddydd. Mae yna dal 2 ar ôl stuff? 2 sydd dal i ddod. Hefyd rhannu syniadau am sut i efengylu yn ystod yr holl cyfyngau, ac hybu gweddi. Nawr, mae yna mwy o manylion ar hyn i gyd yn yr adroddiad blynyddol daeth allan rai misoedd yn ôl. Un o'r sgil-effeithiau'r pandemig yw ein gorfodi ail-asesu ein staffio. A roedd angen llawer llai o waith trefnu yn ystod y pandemig, ac hefyd newidiadau yn y fath o waith oedd angen. Newidiadau ni'n gweld yn parhau i'r dyfodol. Ang oleuni hyn, daeth cyfnod rhai o'n staff i ben yn ystod y flwyddyn diwethaf. Mae hyn, wrth gwrs, wedi bod yn penderfyniad anodd iawn. Dyn ni'n wir ddiolchgar iddyn nhw i gyd am wasanaethu'r arglwydd mor ffyddlon trwy'r mudiad dros y blynyddoedd, ac yn ddiolchgar i bawb am cefnogi. I'r dyfodol, dyn ni wedi ail-ystyried blaenoriaethau'r bwrdd rheoli i ffocysu yn well ar anghenion Cymru heddiw, fel dyn ni'n gweld nhw. A ni wedi dod i fyny efo hyn am cefnogi arweinwyr, a fyna dim jyst gweinidogion, ond arweinwyr eraill yn ein eglwysi, diaconiaid, peniriaid ac ati. A efengylu, ac yn fyna yn enwedig i helpu eglwysi a cefnogi eglwysi i efengylu yn eu ardaloedd nhw. Gwaith plant a phobl ifanc, a nawr mwy eang na jyst gwersylloedd yn yr haf. Dyn ni eisiau edrych i weld sut dyn ni'n gallu helpu plant trwy'r flwyddyn. Ac un o'r pethau ni'n meddwl amdano fanna yw creu app i'r ffonau symudol i roi content i pobl ifanc. Wedyn cefnogi Cristnogion mewn nifer o ffyrdd gwahanol fel yr cynadleddau a'r gwasg. A dyn ni eisiau gwneud hyn yn y Gymraeg yn ogystal a thrwy'r gyfrwng Saesneg. Dydy ddim yn glir ar hyn o bryd mewn manylder sut i weithredu blwyddyn nesaf. Dyn ni eisiau dysgu gwersi o'r pandemig a dim jyst yn mynd nôl i sut oedd pethau cynt. Felly, yn un cynllunio, dyn ni'n agored i Dduw ailgyfeirio fel a wnaeth i'r Apostol Paul yn Actau pennod 16. A dyn ni'n wir ddiolchgar i Dduw ac i chi gyd am eich gweddiau a chroddion ariannol i cefnogi'r gwaith. Hefyd, dwi eisiau diolch i'r staff y mudiad a phob un o ein gwirddolwyr am y gwaith ffyddlon o dan amodau anodd iawn dros y blwyddyn diwethaf. Os gwelwch yn dda, parhewch i cefnogi'r gwaith ar ôl eich gallu, ac yn enwedig i weddio am ddwythineb i ni, ac hefyd am fendith Duw ar ei waith. Achos dyn ni gyd yn wybod, os nad yw'r arglwydd yn adeiladu'r tŷ, a mae adeiladwyr yn gweithio'n ofer. Diolch. Diolch, Mark. Efo'r staffio... O'n i'n meddwl bod fi'n cael get away. Na, dim cweit. Mae'n debyg da chi'n mynd i fod yn ceisio meddwl am strwythur bydd yn cynnwys staff ychwanegol i'r hyn sydd ganddoch chi ar y funud? Ie, mae yna ddau beth amlwg ar hyn o bryd. Dyn ni angen rhywun i wneud gwaith ariannol a edrych ar ôl finances y mudiad. Mae Trish sydd wedi bod yn weithio ers blynyddoedd yn mynd i lawr i un diwrnod yr wythnos i'r dyfodol, a dyn ni eisiau rhywun i dod i mewn i arwain yn y maes yno. Ac hefyd ar yr ochr admin, mae'n bosib pan mae peth yn cynyddu, byddwn ni angen rhywun i weithio efo Rebecca hefyd. Nawr, yn meysydd eraill fel cefnogi pobl ifanc a ella pastoral director i helpu gweinidogion, mae yna posibiliadau fyna, ond dyn ni ddim yn glir, ac wrth gwrs mae'n dibynnu ar yr ochr ariannol hefyd. Yeah. So, dyna'r meysydd mwy am. Dyna fo. Felly, dio ddim jyst bod gweithgaredd yn digwydd, mae angen pobl mwyn i'r gweithgaredd yn digwydd
rhai yn cael eu cyflogi a llawer yn gwirfoddoli i helpu hefyd. Felly cofiwch am hynny. Lyfli. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Ac fel arfer, ar y diwrnod ola'r gynhadledd, mi fydde yna gasgliad arbennig yn cael ei wneud yn y gynhadledd Saesneg ac yn y gynhadledd Gymraeg. A di hynny ddim yn digwydd eleni efo'r sefyllfa yn wahanol. Ond mae modd cyfrannu. Mae'r casgliadau yma wedi bod yn allweddol mwyn i'r mudiad wedi gynnal i weithgareddau. A da ni fel Cymru, da ni'n swil iawn i sôn am arian. Ond os di'r arglwydd yn berchen y gwartheg ar 1,000 o fynyddoedd, mae wedi rhoi rhywfaint o'r cyfoeth hynny i ni. Ac un ffordd gallwn ni hybu gwaith yr arglwydd yn ein gwlad ydy trwy gyfrannu. Rwan, dwi'n yn gwybod os di fyny ar y sgrin, mae fyny ar y sgrin, mi fedrwch chi gyfrannu. Y ffordd boblogaidd o wneud y dyddiau yma trwy anfon testun ar eich ffôn. Mae'r manylion fanna 10 cynhad i'r rhif a mi fyddwch chi yn cyfrannu 10 punt, 20 cynhad i'r rhif a fyddwch chi'n cyfrannu 20 punt. Neu wrth gwrs mae safle we y mudiad, mae yna gyfle i roi trwy safle we y mudiad Efengylaidd a mae hynny eto yn ffordd i chi wneud. Neu i rhai o'ch chi sydd yma, mae yna daflen ar gael yn y ddesg yn y blaen, taflen lle mae cyfle i chi fedru cyfrannu yn ôl daflen fan yna. Honna'n ffordd i wneud. A cofiwch ar y stondin hefyd, mae yna lyfrau oedden ni'n sôn amdanyn nhw bore yma, gan gynnwys y llyfr newydd ar Effesied, mae Emyr wedi sgrifennu a llyfr emynau, casgliad o emynau gan Noel Gibbard. Fel bore yma, mae yna gymaint o ddiolchgarwch i'w roi rhai sydd wedi bod yn cyfieithu, rhai sydd wedi bod yn stiwardio. Yn arbennig Steffan a Siwan a Rebecca am yr holl waith maen nhw wedi bod yn ei wneud. Diolch i bawb sydd wedi bod yn helpu i gyfrannu tuag at y gynhadledd yma. A diolch arbennig i Derek am y cyfan mae Derek wedi bod yn ei wneud yn paratoi. Mae wedi cael 2 flynedd i baratoi, neu jyst blwyddyn, so oedden ni disgwyl bydde yna rhywbeth reit dda yn dod, ond diolch i Derek am y gwaith paratoi. Yn y fwy na dim, wrth gwrs, da ni'n diolch i Dduw am ei drygaredd a'i ras. Yn caniatáu ni ddod fel hyn, yn caniatáu ni blygu o dan y gair, a cael bwydo'n heneidiau, a chynesu'n calonnau trwy ras Duw. Mi droi i ddarllen un darlleniad heno, a heno, pnawn yma. Mae'n teimlo fel heno, dydy, da ni'n gweld y golau dydd, ond mae'r darlleniad yn dod o Efengyl Luc ar 10fed bennod, ac yn darllen o adnod 17 ymlaen i 24. Dychwelodd y 12 a 30 yn llawen, gan ddweud arglwydd. Mae hyd yn oed y cythreiliad yn ymddarostwng i ni yn dy enw di. Oedd yr arglwydd yn doedd wedi anfon y 12 a 30 allan i bregethu. Meddai wrthynt, yr oeddwn yn gweld Satan fel mellten yn syrthio o'r nef. Dyma fi wedi rhoi i chi yr awdurdod i sathru ar seirff ac y sgorpionau, ac i drechu holl nerth y gelyn, ac yn eich newidir chi gan ddim. Eto, peidiwch a llawenhau yn hyn, bod yr ysbrydion yn ymddarostwng i chi. Llawnhewch oherwydd fod eich enwau wedi ysgrifennu yn y nefoedd. Yr awr honno, gorfoleddodd yn yr ysbryd glân, ac meddai, yr wyf yn dyfoliannu di, o dad, arglwydd nef a dear, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a'i datguddio i rai bychain.
Ie, o dad. Wedyn felly rhyngodd dy fodd di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Ni wyr neb pwy yw'r mab, ond y tad. Na phwy yw'r tad, ond y mab. A rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Yna troes at ei ddisgyblion, ac meddai wrthynt o'r neilltu. Gwyn ei byd, y llygaid sy'n gweld y pethau rydych chi'n ei gweld. Oherwydd rwy'n dweud wrthych chi, fod llawer o broffwydi a brenhinoedd wedi dymuno gweld y pethau rydych chi yn ei gweld ac yn isgwalsant, a chlywed y pethau rydych chi'n ei clywed ac yn isclwsant. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth blygu ger dyfron di, dyn ni'n llawen yn bod ni yma unwaith eto yn cael gosod yn hunain o dan dy law drigarog di i ti fod yn gweithio arno ni ac ynddo ni trwy dy air. Da ni ddiolchgar yn bod ni wedi cael yn bwydo yn ystod y 2 ddiwrnod yma. A da ni eto yn gofyn ar ei ti barhau o ddewn tad i lefaru wrthym ni. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol yn bod ni yn y cyfarfod olaf. Y cyfarfod lle da ni yn gorfod hefyd meddwl am fynd yn ôl gartref. Am fynd yn ôl i wynebu yn sefyllfaoedd o ddydd i ddydd. Ymhlith y bobl da ni'n byw yn eu plith o'n gweithio efo nhw, yn eu gweld nhw yn cymdogaeth. Ac o arglwydd yn Duw, efallai yn bod ni ychydig yn bryderus. Ac eto, da ni am fynd yn ôl yr arnogaeth da ni wedi gael, da ni am fynd yn ôl adre i ddangos yn llawenydd yno ti. Ac felly da ni'n gofyn y bydd yr Ysbryd Glân yn arbennig ar waith y prynhawn yma. Yn siarad â ni, yn cymeryd yn hysbryd ni megis beta. A peri yn bod ni yn cael golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. A golwg arna ti. Bydd yn gynhaliaeth i ni wrth i ni fynd yn ôl adref. Da ni'n dymuno ddewn tad yn bod ni'n bobl sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth i'n gwlad. Oherwydd, hefo ti yn symud yn gwlad ni o ddewn tad. Faint bynnag o drefnu mae'r llywodraeth yn mynd i wneud. Faint bynnag o ailafel mewn bywyd mae pobl ar ôl y pandemig yn mynd i wneud. Does dim dyfodol i'n gwlad, dim dyfodol gobeithiol, ond i baid efo ti ar waith. Ac o, mae gynno ni hiraeth. Hiraeth ar ei ti symud. A dy ffordd di o symud o ddewn tad mor aml ydi symud trwy dy bobl. Trwy i ni fod yn oleini'r byd. Trwy i ni fod yn halen y ddaear. Da ni am lewyrchu mewn oes dywyll. Tyrd o arglwydd y prynhawn yma. Tyrd i'n plith ni. A thrwy dy air adnewydda ni fel yn bod ni yn gallu bod yn dystion ffyddlon i ti. Ac os oes yna rhywun yma sydd heb eto brofi dy ras, sydd heb eto ddod i dadnabod di, arglwydd gad i dy bresenoldeb di y prynhawn yma fod mor real. Fel na fedrwn yn neud dim, ond plygu ac ildio a derbyn yr arglwydd Iesu Grist fel ei gwaredwr. Clyw ni trwy Iesu Grist, ein harglwydd bendigedig. Amen. Yn yr emyn cyn i Derek ddod ymlaen, da ni cael yn hannog i godi'n llygaid. Fe welwn orsedd fri uwch pob un gorsedd si. Da ni'n cadw'n golwg i fyny i'r nef. A os ydy'r engel y nef yn canu, da ni hefyd yn cael canu clod ein harglwydd efo'n gilydd. Gadewch i ni ganu.
Ti'n gweithio nawr? Na, mute ydw. Mae iawn. O, reit. Mae'n plant yn gweud bod fi y person mwyaf yn tecu, y gallwch chi ddychmygu. Na fe. Reit, bod pob pregaeth fi'n gobeithio yn sefyll ar ben I hun, fi yn credu bod nhw'n well os ydych chi'n gwrando nhw gyd. So os ydych chi yn colli rhai, gallwch chi wrando ar y we, oherwydd maen nhw'n adeiladu ar ei gilydd. Yn y pregaeth cyntaf, wnaethon ni edrych ar lle Llawenydd a Tristwch. A sut mae rhaid i'r Cristion, os eisiau bod yn llawen, ymateb yn iawn I dristwch. A dyna'r fath o clirio'r tir a gosod rhyw sail. Yn yr ail bregaeth, wnaethon ni edrych ar Llawenydd fel ffrwyth yr ysbryd glân. A pen draw hynny, y peth mwyaf am hynny yw gwybod eich bod chi'n Gristion. A nes I weid bod sail Llawenydd y Cristion mewn 4 gair, rwy'n iawn gyda Duw. Dyna sail, beth bynnag arall sy'n digwydd i'r Cristion, mae'n gwybod hynny, rwy'n iawn gyda Duw. Ond wedyn, ar ôl gosod y sail, ni'n gweud rhaid ni adeiladu ar y tŷ yma. A ni'n ceisio adeiladu yna fe trwy edrych ar beth oedd yn rhoi Llawenydd I Iesu Grist, a sut yr oedd e'n dymuno I ni brofi yr hyn oedd yn Llawenydd iddo fe. Llawenydd Iesu yno ni. Ac oedd yna'r Llawenydd gan Iesu Grist oedd yn gallu rhoi bodlonrwydd dofn iddo fe hyd yn oed wrth wynebu Gethsemane ar groes. So beth yw'r Llawenydd yma roedd am I ni brofi? Ac nes I nodi, dwi'n credu bod yna 4 prif peth. Wnaethon ni edrych ar 2 ohonyn nhw, falle bod nhw'n surprise. Llawenydd I fuddod. Mae Iesu am I chi profi y gorfoledd sydd yna mewn I fuddhau I Dduw. Yn ail, llawenydd yr eglwys, llawenydd llawenhau ym mhobol Dduw. Mae eisiau chi ymroi yn gariadus a holl egni I gymdeithas pobol Dduw ac I brofi llawenydd ym mhobol Dduw, fel roedd e'n wneud. A dyma fi'n disgrifio reina fel ystafelloedd lawr grisiau. Ond nes I weid, nid byngalo ydy tŷ Llawenydd. Mae yna stafelloedd uwchben. A falle uwchben ydy'r gair cywir. Dim ni edrych ar ystafelloedd uwch. Felly y trydydd ffynhonnell dofn o lawenydd yn sy'n gan Iesu Grist yw bod e'n llawenhau yn niw ei dad. Iesu yn llawenhau yn niw ei dad. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth mor amlwg, does dim eisiau fi profi fe. Mae gynno fe berthynas perffaith â'r tad, ac mae'n llawenhau yn y tad. Ond mae'n hawdd I ni anghofio fe. Ac felly dwi eisiau edrych ar y darn y darllenwyd ar y dechrau, Luc pennod 10, yn arbennig ar nodau 21 a 22, I disgrifio y perthynas yma efo'r tad a'r sioc sydd yn y darn. Felly Luc pennod 10, adnod 21 I 22, a dwi eisiau edrych gyda I gyd ar ryw geiriau yn adnod 22, a chi'n gweld bod nhw wedi cael eu, wel, ni'n mynd I weid tanlinellu, ond chi'n gwybod beth dwi'n meddwl, maen nhw'n sefyll allan. Mae Iesu yn disgrifio I berthynas efo'r tad, a dyma beth mae'n dweud, traddodwyd I mi bob peth gan fy nhad. Yn yw, pob awdurdod yn y nef ar y ddeiar, mae wedi cael ei roi iddo fe gan y tad. A wedi mae'n dweud hyn, ni wyr neb. Pwy yw'r mab? Ond y tad.
Na phwy yw'r tad, ond y mab. Mae'n gweud bod yna rhyw adnabyddiaeth unigryw. Bod Duw y tad a Duw y mab yn adnabod ei gilydd yn y fath ffordd does neb arall yn nabod ei gilydd fel hyn. Nawr mae'n disgrifio perthynas y drindod. Mae Duw yn dri yn un, tad, mab ac ysbryd glân, ac mae yna perthynas arbennig rhwngddyn nhw. Pa fath o berthynas yw e? Wel, edrychwch ar adnod 21. Dechrau'r adnod. Yr awr honno gorfoleddodd yn yr ysbryd glân. Does na ddim llawer o esiample o Iesu Grist yn llawenhau yn yr Efengylau yn cael ei nodi. A dyma un o'r esiample, a mae'n gair cryf iawn. Mae'n gweud bod e'n gorfoleddu, bod e'n rhyw fath o neidio mewn llawenydd yn ei enaid yn yr ysbryd glân. Gai ddeud rhywbeth am perthynas y drindod. Nawr, does ddim unrhyw darlun o perthynas y drindod yn ddigonol. Maen nhw gyd yn cwympo'n fyr, ond maen nhw gyd yn dysgu rhywbeth i ni. A dyma'r darlun dwi eisiau defnyddio, y darlun o'r 3 cwpan a dŵr. Ac os na i llenwi cwpan y mab. A beth mae'r mab yn neud? Mae'n llawn o lawenydd ac mae'n gorfoleddu yn yr ysbryd glân. Ac mae'r ysbryd glân a'r tad yn gorfoleddu yn y mab, ac mae'r tad yn gorfoleddu yn y mab, ond chi sylweddoli beth sy'n ei digwydd, dwi'n mynd i socio'r bwrdd yma. Ac maen nhw'n gorfoleddu yn ei gilydd. Maen nhw'n llenwi fyny efo llawenydd ac yn gorfoleddu yn ei gilydd, ymhyfrydu yn ei gilydd. Nawr, dwi'n licio'r esiampl yma am y drindod, jyst am y reswm yma. Nid rhywbeth static, nid rhywbeth di-symud yw'r perthynas rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Mae yna gorfoleddu tragwyddol. Mae yna llawenydd. Na gwen braf pan ydych chi'n gweld rhyw hen cwpl efo priodas da dros blynyddoedd, a sut maen nhw'n ymhyfrydu'n ei gilydd a nabod ei gilydd. Ond mae pob perthynas daearol efo'i beiau. Ond mae'r tad, y mab a'r ysbryd glân, ers tragwyddoldeb i tragwyddoldeb, yn gorfoleddu yn ei gilydd. Mae yna llawenydd yn y drindod. Ond wedyn chi'n darllen yr adnod yn diwedd adnod 22 y geiriau, a mae e'n sioc. Diwedd adnod 22, sneb yn gwybod y perthynas yma, ond y tad a'r mab. Ar rai hynny, y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddo. Chi'n sylwi beth mae e'n deud? Bod Iesu, ei llawenydd tragwyddol yn y tas, neb yn gwybod pwy yw beth yw hwnna, gallwch chi ddim dychmygu fe. Ond mae Iesu mynd i dwyn Cristnogion mewn i'r perthynas yna. Bod nhw yn cael gorfoleddu a llawenhau yn nhw, fel mae e'n gorfoleddu ac yn llawenhau yn nhw. Nawr, nid bod ni'n dod yn rhan o'r drindod, dyn ni ddim yn troi yn ddwyfol, ond os gai osod e fel hyn, mae e'n wedi gosod mor gryf fel byddai'n hawdd wneud y camgymeriad yna. Bod ni'n cael dod mewn. Dyma rhyfeddod yr Efengyl, bod y pobl sydd yng Nghrist
yn dod yn rhan achos bod nhw yng Nghrist efo gorfoledd y drindod. Ac os di Iesu Grist yn llawenhau, os daw dyma i drysor mwyaf fe, mae'n llawenhau yn ei perthynas â'r tad. Fe ddylwn ni lawenhau yn ein perthynas gyda'r tad. Gai nodi 2 peth bydd yn helpu ni llawenhau yn ein perthynas efo'r tad. Cynta, ystyriwch bod gyda chi dderbyniad llawn at Dduw. Oherwydd ein pechod ni a'n anwybodaeth ni, dyn ni'n ofni na fydd Duw yn derbyn ni. Neu bod Duw yn derbyn ni yn reluctant. Chi'n meddwl, I suppose mae rhaid fi gael e. Dyn ni'n teimlo rhywbeth fel hyn, dychmygwch nawr bod chi wedi cael eich gwahodd i briodas. A beth chi yw'r unig un sy'n perthyn un o'r pobl sy'n priodi o ryw un ochr. Ydych chi'n nabod nhw'n dda, ond chi wedi cael eich gwahodd achos chi ydy'r unig un y cynrychioli'r teulu. So chi'n mynd yno, chi'n fath o nabod y dyn sy'n priodi o bell, sy'n chi'n syniad pwy o'r ferch, dim chi'n nabod neb arall yn y priodas o gwbl. A chi yno, a chi'n teimlo fath a gate crasher. Chi wedi cael gwahoddiad, ond chi ysyn teimlo, beth dwi'n neud fel hyn? Dwi wedi cael rhyw sneak mewn. Ai felly ydych chi'n meddwl am eich derbyniad chi gebron Duw? Ydych chi yn meddwl mae rhyw derbyniad reluctant fel perthynas pell sy'n rhaid i gael? Mae fel yna yw'ch derbyniad chi yn nefoedd. Mae yna un person sydd byth yn teimlo'n gate crasher mewn priodas. Y priodferch. Byse'r priodas yn wag hebddo fe. Byse'r priodfab yn siomedig iawn. A'r eglwys yw priodferch Crist. Dyn ni'n cael derbyniad llawn ato fe. Felly ystyriwch gyda i gyd bod derbyniad i chi at y tad. Yn ail, dwi eisiau deud rhywbeth sy'n swno'n eithafol. Os ydych chi'n Gristion, mae gynnoch chi berthynas perffaith â'r tad. I esbonio hyn, dwi eisiau troi at Ioan 17, ac dwi eisiau darllen adnodau 21 i 24. Ac eisiau gwneud ychydig o esbonio wrth i ni fynd trwodd. Nawr, mae'n dan enwog o'r ysgrythyr. A'r problem sy'n codi yn y dan yma yw bod rhan fwyaf o pobl, pan nhw'n dod ar draws y gair un, maen nhw'n ychwanegu 2 gair arall yn ei meddwl. Maen nhw'n meddwl bod e'n sôn am undod Cristnogion a'i gilydd. A fel petai maen nhw'n darllen, pan mae Iesu Grist yn gweud bod ni'n cael bod yn un, maen nhw'n ychwanegu a'i gilydd. Nawr dyna beth mae rhan fwyaf o pobl yn deud. A pan ydych chi'n clywed pregethwr yn gweud dwi'n esbonio fe mewn ffordd gwahanol, rhaid chi bod tym bach yn dubious. Ond dwi wedi perswadio ers blynyddoedd mae nid dyna'r esboniad cywir. A fi'n digon cry i pwysleisio fe. Pan ydych chi'n dod ar draws y gair un, paidwch ag ychwanegu a'ch gilydd, a'n gilydd, ychwanegwch a Duw. Dyna'r pwynt. Na gadewch i ni fynd trwy yr adnodau. Ioan 17, dechrau yn adnod 21. Mae Iesu'n gweddio ar y tad, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un.
pobl yn meddwl, un a'i gilydd, nag e. Un ar tad, un a Duw. Ie, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti, iddy'n twy hefyd fod, nid un efo'i gilydd, ond ynom ni. Bod yn un efo Duw. Achos bod ni yn Iesu Grist, a bod Iesu Grist yn y tad, di ni yn Duw. Di ni'n un a Duw. Mwyn i'r byd credu mai tydi am hanfonodd. A nath Duw anfon Iesu i wneud ni'n un a'i hun. Fi'n gwybod mae'n golygu un a'n gilydd hefyd o canlyniad, ond un a Duw yw'r pwynt. Yr wyf fi wedi rhoi iddy'n twy y gogoniant a roddais ti i mi. Beth yw gogoniant Iesu Grist? Beth yw'r peth mae Iesu Grist yn trysori mwy nag unrhyw beth arall yn y byd? Wel, dim ys yn y byd, a tu hwnt i'r byd. I berthynas â'r tad. Hwna yw gogoniant. A medde fe, dwi'n rhoi fy ngogoniant i, fy merthynas i a ti, iddy'n twy. Mwyn iddy'n fod yn un. Fel yr ydym ni yn un. Bod ni'n un ar tad, fel mae Iesu'n un ar tad. A mae'n esbonio sut. Mae fi ynddynt hwy, a thydi yno fi. Achos bod fi yn y Cristion, a ti yno fi, hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith. Perffaith ar tad. Mwyn i'r byd wybod mai tydi am hanfonodd, ac i ti caru hwy fel y cerais fi. Dyn ni'n cael perthynas Iesu ar tad, fel bod Duw yn caru ni fel mae'n caru Iesu Grist. O dad, am y rhai rwy ti wedi rhoi i mi am Cristnogion, fy ymuniad yw iddynt fod gyda mi lle rwy fi. Nid gyda fi yn y nefoedd, nid sôn am hynny mae e. Nid lle byddai, lle rydw i o flaen Duw. Dwi'n un a Duw. Dwi eisiau Cristnogion, pawb sy'n credu yno fi, bod lle dwi ynglŷn â'i perthynas efo ti. Mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais i mi oherwydd i ti fy ngharu i cyn seilio'r byd. Nawr, dim yn gwybod os dwi wedi perswadio chi. Ewch nôl at y darn. Ond mae'r darn yma'n deitho fi rhywbeth rhyfeddol iawn, iawn, iawn. Bod Iesu Grist wedi dwyn fi i'w berthynas ar tad. Mae gan y Cristion berthynas perffaith ar tad. Yn yr ail bregaeth nes i weid, mae beth o sail llawenydd y Cristion mewn 4 gair. Mae'r Cristion yn cael dweud, rwy'n iawn gyda Duw. Dwi eisiau ychwanegu un gair. Rwy'n berffaith iawn gyda Duw. Wedi e'n syni chi? Wedi e'n rhyfeddu chi? Bod y derbyniad ych chi'n cael ger bron y tad, y fath o derbyniad mae Crist yn cael. Bod y ffordd mae Duw yn caru chi, fel mae'n caru Crist. Bod Duw yn llawenhau yno chi, fel mae'n llawenhau yn Iesu Grist.
oedd Iesu Grist yn llawenhau yn wyneb y groes yn ei berthynas â'r tad. Ac mae'n mynd i'r groes mwyn i ni cael y llawenydd yna. I ni cael bod yn berffaith iawn gyda Duw. Aroswch a meddyliwch amdano fe. Y problem sydd gyda fi nawr yw follow that. Gyda tri, bydd i'n mynd trwy tri yn y gyrwyr o dau pregeth, reswm am ffynonellau Llawenydd Crist, ac yn wir ei perthynas efo'r tad ydy'r pen draw. Right? A bod ni'n cael rhannu hynny. Ond mae gen i pedwerydd. Pedwerydd ffynonell Llawenydd Iesu Grist oedd ei llawenydd yn y nefoedd. Hebreaid 12 ac adnod 2. Mae yna wahanol pethau ynglyn ag sut mae cyfieithu'r adnod yma, ond dwi'n eisiau mynd mewn iddyn nhw, mae'n digon dda fel mae yn y Beibl Cymraeg newydd. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a perffeithydd ffydd, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Fe o ddefodd y groes, heb ddiffygio, gan ddiystyru gwarth, ac wedi eistedd ar ddeheulaw gorsedd Duw. Ni wedi bod yn trial ffindio mas beth oedd y llawenydd oedd yn llawenydd i Iesu Grist wrth wynebu'r groes. Dyma Hebreaid yn rhoi un arall i ni. Meddai fe oedd e'n gallu wynebu'r groes gyda'r llawenydd yma bod e'n mynd i'r nefoedd. Ac oedd y ffaith bod e'n mynd i'r nefoedd yn rhoi llawenydd iddo fe i wynebu y groes a mynd trwyddo fe. Rydyn ni fel Iesu i fod i ystyried llawenydd y nefoedd. Mae am i ni llawenhau yn y nefoedd. Sut i ni'n mynd i wneud? Gai roi 3 ffordd i helpu ni llawenhau yn bod ni'n mynd i'r nefoedd. Cynta, byddwch yn sicr bod chi'n mynd yno. Sicrwydd bod ni'n mynd i'r nefoedd. Mae maint ein gobaith am y nefoedd yn dibynnu a pa mor siŵr ydyn ni bod ni'n mynd yno. Felly, cael bod yn siŵr eich bod chi yn Gristion go iawn. A bod chi wedi galw ar Dduw am drigaredd, a ydych chi'n deall beth yw gras Duw yng Nghrist. A wedyn, ar ôl gwybod bod chi'n Gristion, bod chi'n deall dyfal barhad y saint. Bod chi'n deall mae unrhyw un, mae Duw wedi cael gafel yn ddod na fydd e byth yn gollwng. Bydd yn y problemau mynd trwy y bywyd Cristnogol, bydd e'n cadw chi'n saff, bydd e'n sicr o para mlaen. Clywch yr adnod yma, Hebreaid 6, adnod 19. Mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd, i'n diogel a chadarn, ac sy'n mynd trwodd i ti mewn i'r llen. Nawr, os ydych chi'n darllen mlaen, mae sôn am y llen yn wir am y nefoedd. A mi'n cofio meddwl, dyma darlun od. Mae gobaith fel angor, mae angor yn mynd lawr ac yn gafael yn dyn. Ond mae'r angor fan hyn yn mynd i fyny i'r nefoedd. Ond chi'n gweld, angor ydy gobaith. Be sy'n mynd i fyny yw barcud. A mae barcud yno i chwarae ar diwrnodau braf. Mae gobaith y Cristion yn angor. Trwy pob problem sy'n gallu cael ei taflu ato ni, a'r holl amgylchiadau anodd, dyn ni'n gwybod dyn ni'n mynd i'r nefoedd. A fyddai'n iawn gyda Duw. Nawr,
Mae'n diffiniad i o sail y Cristion, sail Llawenydd y Cristion yn cynyddu. Dechreuodd efo 4 gair, rwy'n iawn gyda Duw. Mae di mynd i 5, rwy'n berffaith iawn gyda Duw. Mae'n mynd i 7, dim yn mynd pellach na 7. Rwy'n berffaith iawn gyda Duw am byth. Beth mwy gallwch chi ddeud? Rwy'n berffaith iawn gyda Duw am byth. Help i llawenhau yn y nefoedd yw gwybod bod chi'n mynd yno. Sicrwydd bod chi'n mynd yno. Yr ail beth sy'n helpu ni llawenhau yn y nefoedd yw meddwl sut byddwn ni yn y nefoedd. Un o'r prif pethau sy'n atal ein llawenydd yw nid yn amgylchiadau ni, ond ni ein hunain, natur drwg ni. Pe taw ni yn mynd i'r nefoedd fel ydw i nawr, dal efo pechod, yr hen natur dal yno fi, byswn ni'n methu mwynhau paradwys, byswn ni'n siŵr o sbwylo fe rywsut. Ond wrth ein dwy'n i'r nefoedd, mae Duw mynd i'n sancteiddio ni yn llwyr. Nawr, yn negyddol, mae hwnna'n golygu cael gwared o pob pechod. A mae trial meddwl sut byddai yn meddwl amdano fi fy hun efo dim pechod. Na sioc. Dim byd i gael ei temtio yno fi, na dim byd fyna. Dim pechod wedi cael ei gwared hwnnw. Ond bydd e'n sancteiddio ni'n gadarnhaol. Nethon ni sôn mewn pregaeth cynt am ffrwyth yr ysbryd glân. Yn y nefoedd fe fyddwn ni'n llawn o ffrwyth yr ysbryd glân. Awn ni trwy y 9 yn Galatiad. A jyst dychmygwch beth byddwch chi fel ar y dydd yna yn llawn cariad. Yn byrlymu efo llawenydd. Yn hollol tangnefeddus, yn gwbl goddefgar, yn garedig wrth natur, yn daioni, yn dymuno da pawb, yn gwbl ffyddlon, yn hollol addfwyn ac yn hunan ddisgybledig. Byddwch chi'n byrlymu a ffrwyth yr ysbryd glân. Ac fe gewch chi, nid jyst eich sancteiddio, ond eich gogoneddu. Dyna un o'r termau diwynyddol mae diwynyddion yn defnyddio, disgrifio beth sy'n digwydd i'r Cristion pan mae'n mynd i'r nefoedd. Mae'n cael ei gogoneddu. A mae'n gair da. Achos mae'n golygu nid jyst cael gwared o'n pechod, ond anrhydedd a gogoniant yn cael ei roi i ni. A mae gan Llio fyna joc. A mae'n ddrwg iawn gen i os oes yna unrhyw un yma o Birmingham. As mae'r joc ynglyn â Birmingham. Pan oedd ni'n mynd efo'n car ar gwyliau, yn tynnu carafan ac yn mynd, wel, a'i gweud, dros Birmingham ar motorway, yn mynd fath o ar stilts, chos i'n meddwl, yn mynd dros, flyover, dros Birmingham, a dyma ni gael puncture yn y car. Ond nid yn olwyn y car, olwyn y carafan. Ac oedd ar ôl yr adeg, oedd y garages wedi cau, a'r yn dod ar motorway, ar flyover dros Birmingham. A gaethon ni ac oedd e'n anodd ffindo garage oedd efo'r olwyn iawn, ac oedd olwyn y carafan ddim yn seis arferol a pethau felly, ac oedd Llio'n disgwyl. A mae gan Llio ffobia am fod yn sic. A ddi'n sic. A dwi'n cofio faint o plant oedd gyda ni, rhyw faint o'r plant gyda ni, oedd ddim y 4 erbyn hynny. Ond dyna lle o'n ni, ar flyover y motorway, yn y tywyllwch dros Birmingham, a Llio yn sic. A pan mae rhywbeth gwael yn digwydd, dwi'n troi at Llio ac yn deud, meddylia.
bysa Duw di gallu galw ni i Birmingham. Dwi ddim mor wael â hynny. O cael eich gogoneddu yn y nefoedd, bysach chi'n gorfoleddu hyd yn oed yn Birmingham. Bysa dim byd yn gallu atal eich gorfoledd. Byddwch chi yn cael eich gogoneddu. So mae sicrwydd mynd yno. Sut byddwn ni yno? Yn ola, beth sydd yn y nefoedd i ni? Ac os gael mynd nôl i adnod dwi wedi sôn amdano o blaen, pan mae Iesu yn gweddio yn Ioan 17, adnod 13, i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn yn ddynt ei hunan. A falle dyna'r gair am beth yw'r llawenydd y nefoedd. Yr holl llawenydd dyn ni wedi sôn amdano yn y gyfres yma yn gyflawn. Dechrau efo llawenydd daearol. Dyna lle dechreuon ni ar y pregaeth gyntaf. Llawenhau mewn pethau'r ddeiar. No, sut chi'n neud hynny yn y nefoedd? Wel, achos mae'r nefoedd yn nef a deiar newydd a cyrff gogoneddus. Ac felly bydd na llawenydd daearol newydd yno. A byddwn ni'n cael yr holl pethau yna yn gyflawn mewn pethau creedig y byd a nef a deiar newydd. A wedyn bydd llawenydd yr ysbryd glân. Thyn ni sôn am llawenydd fel ffrwyth yr ysbryd glân. Mae gen i coeden y fale yn y cefn. A rhyw 3-4 blynedd yn ôl, gaethon ni rhyfeddol o lot o afalau. Sgan i ddim yn gwybod pam, ond oedd y brigau gyd yn plygu lawr fe bod nhw'n cyffwrdd y llawr, ac achos bod mwy o'r brigau un ochr, dechreuodd y coeden i'w tynnu'r gwreiddiau ochr yma a dechrau toplo. O rhaid fi gosod raff i ddale, a so mae wedi cael ei pwyso lawr efo gwmynt o ffrwyth. Nawr, yn y nefoedd, byddwch chi'n orlawn o ffrwyth yr ysbryd glân, yn gyflawn. Ac yn y nefoedd, byddwch chi yn profi yn gyflawn llawenydd Iesu Grist, yr hyn mae'n gweddio amdano yn Ioan 17. I llawenydd mewn i fuddod, byddwch chi'n profi llawenydd i fuddod yn gyflawn. I llawenydd ym mhobol Dduw, byddwch chi yn y nefoedd yn gorfoleddu'n gyflawn yn y nefoedd newydd. Mae Iesu Grist yn llawenhau yn ei berthynas â'r Tad. Ac bod yn perthynas ni nawr o ran statws yn berffaith, gawn ni fwynhau yn berffaith ac yn gyflawn yn y dydd yna. A pryd hynny byddwch chi'n gallu deud efo mwy o ddwyster na beth ych chi rioed i dweud o blaen, rwy'n berffaith iawn gyda Duw am byth. Am byth. Medd Psalm 16 adnod 11. Yn dy bresenoldeb di, y mae digonedd o lawenydd, ac ar dy ddehailaw fwyniant bythol. Bythol. Cristion, falle bod ti'n mynd trwy cyfnodau anodd. Falle bod pethau'n cnocio chi lawr. Fi'n gobeithio byddwch chi yn cael lot o llawenydd daearol, ond gallai ddim addo pethau yna i chi. Ond gallai ddeud hyn wrthoch chi. Gwyn eich byd. Gwyn eich byd. Pam? Oherwydd rydych chi yn berffaith iawn gyda Duw am byth.
Moliant iddo. A Iago 5:13 yn gweud hyn. Os oes rhywun yn llawen, dylai ganu mawr. Dyn ni gorffen efo'r un emyn nes i roi cyn y pregaeth cyntaf, chi'n cael ar ôl y pregaeth ola, yr un emyn. Oherwydd mae'r emyn sy'n crynhoi fy neges i gorau. Rwy'n chwennu'ch gweld ei degwch ef. Mae un pennill yn dweud rhywbeth fel hyn. Pam na chaf i ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd, a threulio mywyd mewn mwynhad o thangau gwerthfawr drud. A mae'n sôn bod ni yn mwynhau gwleddoedd angylion pyr. Bydd William Williams, dyma llawenydd mawr y Cristion, gwleddoedd yr angylion yn y nefoedd. A chi'n bod beth? Dyw e ddim digon cryf. Llawenydd y Cristion y bydd e'n profi llawenydd gogoneddus Iesu Grist yn ei dad. Bod e'n dwyn ni i mewn i'r berthynas yna. Rewch i ni ganu. Rychwen i'ch gweld ei degwch siwch bopeth is yr chod. Na welodd lluoedd nefoedd byr, gyffeli bydd orioed. Efe yw ffynod fawr pob dawn, braidd holl ogoniant dyn, a'r hiw drysorau fel y môr, ac iddiwyd ynddo'i hun. Rwyf yn hiraethu am gael praw, o'r mai pleser a'i yn cael ei hyfed heb ddim trai, gan yr angylion bryd. Rem ganwyd i lawenydd uwch, nac sy'n pleserau'r llawr, i gariadwy fel gwleddoedd byr, angylion efo'i fawr. O pam na chaf i ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd, a threulio mywyd mewn mwynhad, oedd gariad gwerth fawr drud. O pam na chaf i ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd, a threulio mywyd mewn mwynhad, oedd gariad gwerth fawr drud. Gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rhesym nad yw'r byd neu'n adnabod yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillion annwyl,
Yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, ond yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel ag y mae. Os na fydd yn ymddangos cyn y flwyddyn nesaf, da ni'n gobeithio cael cynhadledd arall mewn blwyddyn, a gobeithio byddwch chi yn rhydd i ddod yma. Ond yn y cyfamser, gadewch i ni lawenhau bod ganddo ni Dduw sydd wedi'n caru ni a chariad tragwyddol. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll yr awr hon hyd byth. Amen.